naro aso mwano yarenge kwa kitinaro rongo naro akuwa nengane yemo kurwa bunsi eke chapteye togendenka naende tororenga inkige kubwati egento nabasaba gaki abantu baminto amasikani omorembe tworoki enjero omwana oyo asigete ekenyoro tworoki amasikani ayo enjero omwana oyo asigete ekenyoro tworoki amasikani ayo enjera ayo kuwa mosigete gose enjera omosigete nonyoreire tworoki amasikani ayo nabo ntagete koa oyo minto ribaga akuwa na amang'ana abere korwa abo alabu na ntoro nga ingige kubwati. Thank you. Santa soko ngari baga. Nje kilenga batebana kemonga. Twasiriri omosani omonene. Twasiriri actress nene mono. Olenge ko egibuya. Last time kerete emeranete maiso. Ayenga sinale agotenere biasara alieta. Twachitene endugu ya nomuganda. Ari atingo chalengenga mugambe akamakorera gosalinga utagocha seitoni bwato mumuranko ire tugakorera ne gosaligagu agante ibona bona mwanya getinge ito teligwakana no ndi tukelimelia kimongorera soda kabwata chibesa naye bwate nkamugorera soda agante bi wana singe situation nimbwate next month nkonyora ndo mwana ante bi gantante tukuru asole ne bebikaria yoko bogoli omwana kamatebi pakangiche ga kerogo nyoro omwana na nyagitale aya nande ega ikalituko tare 19 akandikere message akantebi dia kimbono no nyolete ngonyarando omwana no vegete chibesa kamatebi ningi nyolete ngo nyoro omwana akase kagantebi bono to basa kueva bono ega ikalituko ndiranga anga kirete sim akantebi lia kimogono na kiangole ko ngakaiga angamatebi na kiweta akantebi nyugeta ngole ko ntu masana ngamatebi enkole kwa chire nyakitali sikonyura malio gandansi akantebi aya tinda nyuma lio lakini natumana chipeni kiras umosike nalo benga kobera na retimenti ningonje wana kamubona kara nyoma lio oswagere tato menesi minkonyo kwegwete bobe akakira keyo akantext akantebelia kimunasikia nakufa jenga bugalende binale actress maybe ngonje asarara akiri aya nande ngakira umungwano nakantebia arale ngamubole nanda akama context nande akantebumete elia kimbono akabona akantext ekekusia akante elia kimumete nche bana akule bono njengaire buna cheche eikas gose saine bono ngamanye goro oyo to waki tinara gante ke na kirwe simiale to kule tinga minute ngamotomera paka screen shot ngamata yale tingo to ngukwana na bona bona it's very sudden. She was a very good friend umuntu wanjete goseka asari no mogosera era goseka tabu atikentunga ogechiu na tuenge gotifa kaigo okonyoro ikirando taba meto bachinga bali twabwate bona tigato kwana ekengmana singe choborero bwali asege gento nanga bataba twasiriri actress yanene twasiriri umuntu lengo muyamono ande ase family mama mwabera ngondora lengi ngoche tuenge gali twanya kobera nerangeli tukuligi ngota mama mwapole na tatu mwabo naba mwabo just take a heart onera benga wakiti sana nere wenge koroka ne baba yekerandi baba yane no taka kuligereria bintu ebi ali atiase tole ntutarako obera bado no tuwete bintu biri no biro online konya kuligereria tole bado she remains to be baba yekerandi. We are very sorry. Na kilo sisi no kuna intuma bingo kutole lakini rende twasirio masani omanene ande nasabe kenkoro ya saga biamon
mono na inje na bonta kitoko batenga pole na mwatoire pole gekogera mono nini mwalinga monere na indirende